uyu Rosalie Gicanda yari yaragiye mu Bubirigi kwivurizayo kuko yari afise ingwara yagiye mu Bubirigi kwivurizayo kandi leta yamurihera visa yari leta ya Habyarimana. Imisi yose yamazeyo leta ya Habyarimana niyo yamurihira visa. Bo kubera ko yaramaze imisi mu Bubirigi, ijya ndege ya Habyarimana imbere yuko itibuka amezi abiri ava yuko ijya ndege ya Habyarimana bayikorora. No kuvuga mu kwezi kwa kabiri kuko yakorotse mu kwa kane itariki 6 muravyibuka 1994. Kagame yaciye akura senge wiwe mu Bubirigi amugarukana mu Rwanda. Umviriza ico kintu yamuzanye itariki 2 itariki 6 z'ukwezi kwa kabiri imbere yuko genocide iba. Yaramuzanye mu Rwanda, amuzanye mu Rwanda impamvu yagistifiye mu Rwanda yavuze ko ngo visa yoba yaheze. Ibyo bivuze inyuma yuko amaze kwicwa bari kwaramubaza impamvu yari yaramukuye hehe mu Bubirigi. Ariko ngaruke amaze kumenya ko izokorogwa itariki 6 z'ukwezi kwa kane mu 1994 yaramugarukanye i Kigali. Impamvu amugarukanye i Kigali Yes, mahoro y'Imana abari namwe mubwo mwese mudukurikirana. Ndavuga bari mu Burundi, hanze y'u Burundi, turabaye mwaramutse namwiriwe biravana umwe wese naho aherereye. Nizere ko mumeze neza cyane, twe turameze neza. Hama wowe utarakora sabone cyangwa subscribe, reka nkwibutse mu cyubahiro ciwawe ukore sabone kugira ngo tubandanye tugira umuryango ugizene, umuryango wagutse. Nongeye kuza ngaha kuri kamera kugira ngo dusesangure bimwe mu mateka tuba twaranyegejwe. Ego murazi yuko turi tugeze ku munsi wa 21 ndavuga indwi zitatu turi mu Rwanda bari muco bita icunamo. Bavuga ko cakorewe genocide yakorewe abatutsi. Nico kintu nje tuvuge ndashaka gushira habona kugira ngo abantu bamenye kuko nka twebwe tutaba twarabonye ibyabaye mu Rwanda, tuba tugerageza guha amateka abandi bantu bari muri generation y'iwacu kugira ngo nabo nyene bagerageze kugira nti kuvyiga. Turaza kuganira ku iyo point, hama twongere tuganire kuri point igira kabiri yitangazo ryarayesohowe mu Rwanda ribuza abanyarwanda ribagerera ivyo boteka. Aha turaza kuhaganira ko tuzoganira kuri point zibiri. Ariko imbere yuko ninjya mu ganiro nyezina, reka nongere ndagusabe utarakora sabone cyangwa subscribe bikore kugira ngo tubandanye tugira umuryango wagutse cyane. Rero no munsi nigerekezo rya 27 ukwezi kwa kane mu 2026. Murumva neza ko umwaka tujanye. So reka ninjye mu ganiro nyezina. Hari ibyo ngomba kuvuga kugira ngo abantu mwese mudukurikirana mumenye genocide yabereye mu Rwanda inkomoko yari yihe. Bo ubushize narakoze ikiganiro ngerageza kuvuga ibintu bya FPRR, ukuntu babigizemo uruhare, ukuntu abitwa ba General Marcel Gatsinzi bagerageje kubikora. Mwese mwarabibonye ukuntu indege Habyarimana yakorowe, umugambi ukuntu wari wapanzwe. Ariko uno munsi ndatuganire ku mwamikazi yishwe kijya gihe yitwa Rosalie Gicanda cyangwa Gicanda, sinzi ukuntu abivuga ariko nzi ko yitwa Rosalie Gicanda. Yari umwamikazi wa nyuma u Rwanda rwari rufise. Uwo mwamikazi baravuga ko yoba yari na senge wa President Paul Kagame, na senge wiwe wo Rosalie Gicanda. Mbo ngoma ndababwire rero ukuntu Rosalie Gicanda nawe yahemukiwe. Bivuga ko yahemukiwe na FPRR inkotanyi ari kumwe na Kagame. Turaza kwibaza kubera iki Kagame yahisemo guhemukira senge wiwe kugira ngo yicwe. Ibyo byose nibyo tugomba dutange mu kiganiro kugira ngo mushobore gutahura amateka. Ubundi ukuntu bimeze
ijya ndege ya Habyarimana itariki 6 z'ukwezi kwa kane niho yakorogwa. Mu busanzwe byari bizi ko Kagame yarazi yuko ijya ndege izokorogwa kijya gihe, yarabizi kubera ko n'ijya nama yo kugarukana amahoro yabereye Arusha yarazi ko izoba rijya tariki. Rero uyu Rosalie Gicanda yari yaragiye mu Bubirigi kwivurizayo, kuko yari afise ingwara, yagiye mu Bubirigi kwivurizayo, kandi leta yamurihera visa yari leta ya Habyarimana. Imisi yose yamazeyo leta ya Habyarimana niyo yamurihera visa. Kubera ko yaramaze imisi mu Bubirigi, ijya ndege ya Habyarimana imbere yuko itibuka amezi 2 ava yuko ijya ndege ya Habyarimana bayikorora, no kuvuga mu kwezi kwa kabiri, kuko yakorotse mu kwa kane itariki 6 muravyibuka 1994. Kagame yaciye akura senge wiwe mu Bubirigi amugarukana mu Rwanda. Umviriza ico kintu, yamuzanye itariki 2, itariki 6 z'ukwezi kwa kabiri imbere yuko jenoside iba. Yaramuzanye mu Rwanda, amuzanye mu Rwanda, impamvu yajustifiye mu Rwanda yavuze ko ngo visa yoba yaheze. Ibyo bivuze inyuma yuko amaze kwicwa bari baramubaza impamvu yari yaramukuye hehe mu Bubirigi. Ariko ngaruke, amaze kumenya ko izokorogwa itariki 6 z'ukwezi kwa kane mu 1994 yaramugarukanye i Kigali. Impamvu amugarukanye i Kigali, yari yapanze yuko yokwicigwa muri genocide kugira ngo ijya genocide ize igire ingufu. Murumva neza ko genocide harinze hapfa n'umwamikazi, murumva neza yuko byaba ari ibintu bikomeye cyane. Rero impamvu yamugarukanye, amateka avuga ko Kagame impamvu yifuza ko uyo Rosalie Gicanda yicwa kwari kugira ko atazogira Kagame amaze gufata ubutegetsi izina Rosalie Gicanda litazoguma rigaruka ngo yamamare kumurusha. Nico gituma yapanze kumuhemukira. Amaze kwicwa, Rosalie yishwe itariki 20 z'ukwezi kwa kane. Bamaze gufata genocide indege ya Habyarimana yamaze gukoroka, kuko indege ya Habyarimana yakorotse 6, Rosalie yicwa 20. Urumva yishwe inyuma y'indwi zibiri. Biravuga neza ko uyu mu generale Marcel Gatsinzi yarigeze kwagirizwa n'abene gihugu b'abanyarwanda avuga ko ari we yamwishe. Uyu rero Marcel Gatsinzi ni mu generale yasimbuye Deogracias Sabimana. Deogracias Sabimana yari yatwara yari chef d'état major kuri Habyarimana. Murazi neza ko uyu Deogracias nawe nyine bamutiburiye hehe mu ndege, ariko bari kumwe na president Habyarimana Juvenal. Rero uyu Marcel Gatsinzi bivuga ko ari we yoba yaragandaguye uyu Rosalie Gicanda, kuko murazi neza ko FPR inkotanyi imaze gutibura ijya ndege, ikintu cyakurikiye bahinduye igisirikare. Uyu yahoze ari Deogracias Sabimana bamuhinduye na Marcel Gatsinzi. Marcel Gatsinzi murazi neza yabaye chef d'état major w'u Rwanda inyuma yuko biciye Habyarimana. Hama icyakurikiyeho murazi neza ko uyu yabaye ministre de la défense, uyu nyine Marcel Gatsinzi, nubwo yagiye guhemukirwa aragandagurwa mu 2023. Kandi bavuga ko dossier yoba yatumye agandagurwa, kuko bavuga ko yagandaguwe ahawe uburozi. Uyu Marcel Gatsinzi bavuga ko dossier yoba yaramugandaguye ari dossier yu Rosalie Gicanda. Uyu Rosalie Gicanda rero yaragirijwe ko uyu Marcel Gatsinzi yagirijwe ko ari we yagize yagombye yishe Rosalie Gicanda. Rosalie amaze kumbabarira Rosalie Gicanda ariho igihe yarigeze kuza aho uyu mwamikazi yavuka, abanyagihugu b'abanyarwanda baramuhatsa. Ico gihe James Kabarebe niwe yagize niwe yashoboye kumurokora.
murumva neza ko genocide yo mu Rwanda yari yarateguwe kandi itegurwa neza, itegurwa hariho n'ibitambo bizotangwa. Kuko murumva ko neza ko nta mpamvu nimwe uyu Ruzari Gicanda ari kugarukanwa mu Rwanda, kubera ko yari mu Bubirigi kandi ariko arivuza, kandi mu Bubirigi visa yayirihigwa na Juvenal Habyarimana. Murumva neza ko Juvenal Habyarimana atari umuntu mubi, nyimba ashoboye gufata umwamikazi kubera bivanye n'ubugwa yari afise, akamujana mu Bubirigi akamuvuza akamurira visa. Murumva ko neza ko Habyarimana yagize yagandaguwe. Ibi ni ibintu bitwereka ko muri genocide yabaye mu Rwanda FPR inkotanyi ibifisemwo uruhara. So amakuru yarayo, reka nje kuri point igira kabiri. I point ivuga ko mu Rwanda ministre baraye bahawe itegeko ry'uko batorenza imisi, bogabanya ivyo guteka, bivanye nuko inkwi batekesha ngo ziba nyinshi sije ibintu niki. Jewe nabona navuze ko igihugu cy'u Rwanda gifise ico novuga, gifise ibibazo byinshi mu akarere. Igihugu cy'u Rwanda kirafise ibibazo byinshi mesherezami, bigoye no gutorera umuti, kubera ko iyo kenshi ugerageje kubivuga bagutera amabuye abanyarwanda. Ani igihugu cyacu kirifashe, igihugu cyacu kimeze neza, okay c'est bon, kimeze neza, ariko nta uhisha umwotsi bene data inzira kirasha. Tuvyemeranye ko neza na neza mu Rwanda ibintu bimeze nabi cyane, bivanye nuko situation imeze nabi. Ibi rero bije mu gihe hari ibura ry'igitoro, cikagurika ry'amatara, ibiki nimba nibibazo bikomeye cyane. Ikindi kintu kibabaje nuko nta kinyamakuru cyo mu Rwanda na kimwe cemerewe kuvuga ino nkuru. Nico kintu ca mbere kibabaje. Rero je nanje ndabivuga nti burya intambara se y'amasaso gusa, burya n'intambara y'ubutunzi irashobora kuba intambara ikomeye cyane. Twaravuze ati ino ntambara izotangurira hehe uko murabibona. Nuko bitangura intambara, nuko zitangura hatangura intambara z'ubutunzi. Rero banyarwanda mwihangane kuko ndazi muri mu bihe bigoye cyane, bitoroshe, biragoye aho umuntu ashobora kuvuga w'umutegetsi akavuga ati ntimurekuriwe guteka ibi nibi. Mesherezami kuva jewe nabaho, kuva nacu ubwenge sinari bwumve iyi ngingo nk'iyi. So niki rero ibi ni ibintu bitwereka ko ibintu byamaze kumera nabi cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ibintu byakomeye mu gihugu cy'u Rwanda, ibintu birahati hageze aho abanyarwanda vraiment boruhuka kubera ko bararushe, parce que ntivyumvikana ukuntu situation nk'iyi hariho ibintu byinshi ngaha anya bitigera bivugwa bibi kubera koreka mu Rwanda. Ibi ni ibintu postinga ugasanga ni ibintu byavuzwe na ministre, biragoye kubihisha, ariko hariho n'ibindi bintu mutazi bikomeye cyane gose bitariko birashigwa ahabona n'igihugu cy'u Rwanda. So ibi rero ni ibintu twamye tuvuga kuva kera, turavuga ati bujyana bw'u Rwanda guhagarara ko u Rwanda harabavye, u Rwanda bimeze nabi, u Rwanda iki, ariko muri ko muragenda mubibona ko ibintu bimeze nabi cyane. So amakuru ndebazaniye yarayo, utaragira sabone nubikore, utagira subscribe nubikore kugira ngo tubandanye tugira umuryango wagutse cyane. Turabakunda. Ciao.